E mesun problema ku taksistanan no ke aseptá, e echo ku nan a bai for di bo tin derecho, bo por kambi'ele, na bo no ta kambi'é tenzij. Dus promé tabata kan tenzij, awor a bira in beginsel niet tenzij. Dus bo ta bai for di positief naar negatief i obviamente e taksistanan no ta di akuerdo, Prinsipalmente pasobra nan no tabata parti di henter e diskushon kinanan, ya nan ta esnan doño di kurpa, esunnan direktamente ku lo sinti efekto dje kambio aki. Nos ta kere si ku nos ta keda mesun manera, nos ta bai hasi petishon despues di prome di sèptèmber tambe pa overschrijving. Si e overschrijving no tuma lugá, di biaha nos ta bai korte. Pero fuera di esei tambe mi ta bai anunsiá den nòmber di mi klientenan ku nos ta evaluando un posibilidat di entregá un keho penal kontra minister. Pasobra minister a Ataká nan na manera hopi hopi baho, asina ku na e momento aki asta taksistanan ta wòrdu menasá, nan ta haya dede mahos riba kaminda, hende ta grita nan insulto dor di pueblo. Pakiko? Nunka tabata asina. Ta pasobra un minister a lanta i el a haya ta bon pa ataká un grupo di nos komunidat na un manera masha baho mes. Anto p'esei ta algu ku nan no ta aseptá. Nos ta trahando riba esei, mi ta spera otro siman e por ta kla pa nos por entreg'é. Esei ta pa kuminsá, mi ta kere ku Si e ta bisa ku tin korupshon, nos tur sa e kaminda pa kana. Kualke persona na e pais aki sa ku ora bo ta pensa ku tin korupshon, bo sa unda pa kana, kiko pa hasi. Bo ta papiando e, por lo menos minister ta papiando di un por ta un ocho geval. Nos tin mas ku kuatroshen taksista. Bo ta bisa mi ocho, ocho Persona individual lo a hasi kosnan ku no por kontra lei. No ta na su lugá pa bo kana bo kaminda anto hasi un denunsia kontra e persona aki. Kita nan permiso, no duna permiso na esun ku la pas'é p'e. Hopi simpel. Bo no por bai kastigá tur e otronan ku sí a kumpli, ku semper a hasi lokual ku mester a wòrdu hasi komo bon taksista, wak pa nan outo ta nètjes, wak pa nan kumpli ku tur tipo di regla ku ta wòrdu duná pa taksista. Es mas, mi ta bai un tiki mas leu. Par di aña pasá tin covid. Kasi tur e personanan kinan ku tabata antes, nan a bisa, e minister a bisa ku nan mester ingeschreven na kamer pasobra nan lo ta negosiante, nan mester komersial. Pero tempu di covid nan no a wòrdu konsiderá esei. Pasobra si no nan mester a haya plaka tambe tòg, nan no a hay'é. Dus e tempu asina nan mester a duna, anto nan no ta tin e benefisionan di esei. Nan a pasa hopi malu, no ta tin turismo, ta un di e grupo ku a pasa mas duru kinan na Aruba. I awor aki si no ta sufisiente, Bo ka bai bofta nan ku mas sla i kompletamente innesesario, siendo ku por a kana e kamina korekto pa nos por a lega. I si ta tin nesesario mes pa pone kambio, ta tin otro kamina pa bo yega nan. Mi ta kere si Minister President, mi no a tende bisa esei kompleto, pero si e ta asina ta su pensamentu, ta hopi jammer. Pasobra mi ta kere si esaki ta, ya, esaki ta su famia ku e ta e ta gobernando kuné. Anto si e laga esaki sigui bai asina ta bai pega hopi mahos. I mas ku tur kos mi ta kere Minister President i Minister tambe Ursula Arends mester kòrda e signifikashon di e palabra minister. Minister signifiká literalmente sirbidor di pueblo. I e ta lubidá ku taksistanan tambe ta parti importante di e pueblo. Anto bo mester sirbi nan tambe. No ta pasobra nan ta taksista bo ta bai trata nan diferente. Trata nan manera masha masha malu mes, lanta pueblo kontra nan, yama nan pa kartel. No suna, tur sa na Aruba kartel tin un konotashon masha malu mes, masha negativo, kriminalidat, organisashon kriminal. Dus tur esei no ta kere ku minister a fomentá hopi odio. Fuera di esei tambe, ku lokual a hasi den e taksistanan, el a forma tambe un tipo di di divishon ku no tabata eksistí promé. Dus el a verdeel en heers. El a pone nan separá nan, anto e ora e por a lanta riba esei anto bisa awor ke ami ta esun ku ta bai tuma e desishon, ami a gana den esaki. Akinan, lokual ku nos a mira awor akinan ta un esun ku a pèrdè akinan ta Aruba.